What time do you go to work every day? What time do you go to work every day? តើរាល់ថ្ងៃអ្នកទៅធ្វើការនៅម៉ោងប៉ុន្មាន Could you say that again? Could you say that again? តើអ្នកអាចនិយាយម្ដងទៀតបានទេ When are you free? When are you free? តើពេលណាអ្នកទំនេរ Where did you buy it? Where did you buy it? តើអ្នកទិញវានៅកន្លែងណា What do you want to do in the future? What do you want to do in the future? តើនៅថ្ងៃអនាគតអ្នកចង់ធ្វើអី Can I have the menu please? Can I have the menu please? សូមបញ្ជីមុខម្ហូបឡើយនេះពេលយើងចូលភោជនីយដ្ឋានចូលអីចឹងណាយើងសុំមើលសភៅមុខម្ហូបគេហ្នឹងគឺយើងអាចប្រាប់គេ Can I have the menu please? Excuse me, is there anyone here? Excuse me, is there anyone here? សូមអភ័យទោសមាននរណានៅទីនេះទេ He doesn't seem very happy. He doesn't seem very happy. គាត់មើលទៅដូចជាមិនសប្បាយចិត្តទេ Hello, is Brown there please? Hello, is Brown there please? Brown នេះឈ្មោះណាសួស្ដីតើ Brown នៅទីនេះទេអានេះយើងសួរឧទាហរណ៍ថាយើងមកកន្លែងមួយយើងជួបអ្នកផ្សេងយើងសួរអ្នកដែលយើងចង់ជួបហ្នឹង I don't want to talk to you. I don't want to talk to you. ខ្ញុំមិនចង់និយាយជាមួយអ្នកទេ I'll touch you. I'll touch you. ខ្ញុំនឹងឆាតទៅអ្នកឬក៏សរសេរសារណា I can show you around. I can show you around. ខ្ញុំអាចនាំអ្នកដើរមើលជុំវិញ We have to go early. We have to go early. ពួកយើងត្រូវតែឆាប់ទៅឬក៏ទៅមុនពេលណា Let's go to dinner. Let's go to dinner. តោះទៅញ៉ាំអាហារពេលល្ងាច We don't have enough time. We don't have enough time. ពួកយើងគ្មានពេលគ្រប់គ្រាន់ទេ Let's reschedule. Let's reschedule. Schedule ធ្វើកាលវិភាគដាក់កាលវិភាគ reschedule បានន័យថាធ្វើវាម្ដងទៀតណាធ្វើកាលវិភាគថ្មី I know how you feel. I know how you feel. ខ្ញុំយល់អារម្មណ៍អ្នកខ្ញុំដឹងថាអ្នកមានអារម្មណ៍បែបណាខ្ញុំយល់បែបហ្នឹងណា Could you give me a hand? Could you give me a hand? តើអ្នកអាចជួយខ្ញុំបានទេ Give me a call sometime. Give me a call sometime. តែមកខ្ញុំខ្លះផង Just give me a little more time. Just give me a little more time. ឲ្យពេលខ្ញុំបន្តិចទៀត This is a nice place. This is a nice place. កន្លែងនេះល្អណាស់នេះជាកន្លែងល្អ It has been raining for the past 2 days. It has been raining for the past 2 days. មេឃភ្លៀង2ថ្ងៃហើយ This is what I should do. This is what I should do. នេះជាអ្វីដែលខ្ញុំគួរធ្វើ It's not good for your health. It's not good for your health. វាមិនល្អចំពោះសុខភាពរបស់អ្នកទេ Would Wednesday morning be okay? Would Wednesday morning be okay?
តើថ្ងៃពុធពេលព្រឹកបានទេអានេះរបៀបដែលយើងណាត់ជួបគេអញ្ចឹងណាយើងអាចសួរថាពេលព្រឹកថ្ងៃពុធហ្នឹងអាចទៅបានអត់អាចជួបបានអត់អញ្ចឹងយើងអាចប្រើពាក្យហ្នឹង The weather has been really bad lately. The weather has been really bad lately. ថ្មីនេះអាកាសធាតុមិនល្អសោះ How do I get there? How do I get there? តើខ្ញុំអាចទៅដល់ទីនោះបានដោយរបៀបណា I really don't want to go. I really don't want to go. ខ្ញុំពិតជាមិនចង់ទៅទេ Where's the bathroom? Where's the bathroom? តើបន្ទប់ទឹកនៅឯណា How long does it take? How long does it take? តើវាត្រូវការពេលប៉ុន្មាន Is everything alright? Is everything alright? គ្រប់យ៉ាងល្អទេគ្រប់យ៉ាងមិនអីទេមែនទេ What seemed to be the problem? What seemed to be the problem? What seemed to be the problem? តើបញ្ហាអ្វី Can I smoke here? Can I smoke here? តើខ្ញុំអាចជក់បារីនៅទីនេះបានទេ That's a good idea. That's a good idea. នោះជាគំនិតល្អ What is in here? What is in here? តើអ្វីនៅទីនេះ Is this seat taken? Is this seat taken? តើកន្លែងនេះមានគេអង្គុយទេកន្លែងនេះចង់សំដៅតែចេះជាកៅអីយើងឃើញកៅអីទៅនេះប៉ុន្តែយើងអត់ច្បាស់ថាមានគេអង្គុយហើយគេដើរចេញចឹងអត់ណាយើងសួរបញ្ជាក់ This is my business card. This is my business card. នេះជានាមកាតនេះជានាមកាតរបស់ខ្ញុំភាគច្រើនគេអ្នករកស៊ីអញ្ចឹងគេជួបគ្នាគេមានកាតមានឈ្មោះមានលេខទូរស័ព្ទមានអីឲ្យគ្នាអញ្ចឹងអាហ្នឹងគេហៅ business card. I've been really busy recently. I've been really busy recently. ថ្មីនេះខ្ញុំរវល់ខ្លាំងណាស់ Don't be mad at them. Don't be mad at them. កុំខឹងពួកគេអីmad ឡើយនេះបានន័យថាខឹងណា Sorry, I'm late. Sorry, I'm late. សុំទោសខ្ញុំមកយឺត Are there any other ways? Are there any other ways? តើមានវិធីផ្សេងទេមានដំណោះស្រាយដំណោះស្រាយនិយាយជាប់មាត់សំទោសតើមានវិធីផ្សេងទេ It was nice talking to you. It was nice talking to you. វាល្អណាស់ដែលបានជជែកជាមួយអ្នក Could I return it? Could I return it? តើខ្ញុំអាចត្រឡប់វាបានទេពេលនេះអាចមានន័យពីរណាមួយទៀតអាចមានន័យថាតើខ្ញុំអាចឲ្យវាមកវិញបានទេបែបហ្នឹងណា Are you coming with me? Are you coming with me? តើអ្នកមកជាមួយខ្ញុំទេ What do you think of him? What do you think of him? What do you think of him? តើអ្នកយល់យ៉ាងណាចំពោះគាត់ I'm in a hurry. I'm in a hurry. ខ្ញុំប្រញាប់ It's up to you. It's up to you. ស្រេចលើអ្នក
What about you What about you ចុះអ្នកវិញចុះចំណែកអ្នកវិញ You owe me one You owe me one អ្នកจะពាក់ខ្ញុំមួយ You're welcome You're welcome កុំគួរសមអីមិនអីទេពាក្យនេះឆ្លើយតបទៅកាន់គេពេលដែលគេនិយាយអរគុណមកយើងណា Any day will do Any day will do ថ្ងៃណាក៏បាន Are you kidding Are you kidding អ្នកកំពុងនិយាយលេងមែនទេ Congratulations Congratulations អបអរសាទរ I can't have it I can't have it ជួយមិនបានទេ I don't mean it I don't mean it ខ្ញុំគ្មានចេតនាទេខ្ញុំគ្មានបំណងទេ So far so good So far so good សុខសប្បាយធម្មតា What time is it What time is it តើពេលនេះម៉ោងប៉ុន្មាន You can make it You can make it អ្នកអាចធ្វើបាន Control yourself Control yourself គ្រប់គ្រងខ្លួនឯង He came by train He came by train គាត់ជិះរថភ្លើងមក I have no choice I have no choice ខ្ញុំគ្មានជម្រើសទេ I love this game I love this game ខ្ញុំចូលចិត្តហ្គេមនេះ I'll try my best I'll try my best ខ្ញុំនឹងខិតខំឲ្យអស់ពីសមត្ថភាពឬក៏ខ្ញុំនឹងធ្វើឲ្យអស់ពីសមត្ថភាព I'm on your side I'm on your side ខ្ញុំនៅខាងអ្នកខ្ញុំគាំទ្រអ្នក Long time no see Long time no see ខានជួបគ្នាយូរហើយ No pain no gain No pain no gain ហ៊ានចំណាយទើបចំណេញ What should I do What should I do តើខ្ញុំគួរធ្វើយ៉ាងណា You have my word You have my word ខ្ញុំសន្យា Don't count on me Don't count on me កុំពឹងខ្ញុំអាណាកុំពឹងកុំរាប់ចូលចឹងណា Don't let me down Don't let me down កុំធ្វើឲ្យខ្ញុំខកចិត្ត Easy come easy go Easy come easy go បានមកងាយបាត់បង់ក៏ងាយ I beg your pardon I beg your pardon សូមអ្នកនិយាយម្ដងទៀត I'll be back soon I'll be back soon ខ្ញុំនឹងឆាប់មកវិញ It's a long story It's a long story រឿងវែងឆ្ងាយ It's Sunday today It's Sunday today ថ្ងៃនេះជាថ្ងៃអាទិត្យ Just wait and see Just wait and see ចាំតែមើលទៅ That's all I need That's all I need ខ្ញុំត្រូវការតែប៉ុណ្្នឹងទេ The view is great The view is great ទេសភាពស្អាតណាស់ The wall has ears The wall has ears ជញ្ជាំងមានត្រចៀក There comes a bus There came a bus ឡានក្រុងមកហើយ What day is today What day is today ថ្ងៃនេះជាថ្ងៃអ្វី What do you think
What do you think តើអ្នកគិតយ៉ាងណាតើអ្នកយល់យ៉ាងណា Who told you that Who told you that នរណាប្រាប់អ្នក Yes I suppose so Yes I suppose so ចាខ្ញុំគិតបែបហ្នឹងពាក្យ suppose ហ្នឹងបានន័យថាយើងគិតរំពឹងថាវានឹងបែបហ្នឹងវានឹងយើងរំពឹងថាវាបែបណាគឺយើងប្រើពាក្យ suppose You can't miss it You can't miss it អ្នកមិនអាចខកខានបានទេ Any messages for me Any messages for me មានសាររបស់ខ្ញុំទេ message នេះថាពាក្យផ្ដាំផ្ញើអីក៏យើងប្រើ message ដែរ He is a smart boy He is a smart boy គាត់ជាក្មេងប្រុសឆ្លាតម្នាក់ He is just a child He is just a child គាត់គ្រាន់តែជាក្មេង I can't follow you I can follow you ខ្ញុំមិនអាចធ្វើតាមឬក៏មិនអាចទៅតាមអ្នកទេ I have a good idea I have a good idea ខ្ញុំមានគំនិតល្អមួយអរគុណច្រើនអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានទស្សនាវីដេអូនេះពីដើមដល់ចប់ហើយកុំភ្លេចចុច like subscribe channel ខ្ញុំម្នាក់មួយផងហើយក៏សូមទោសដែរដោយសារផ្ដាសាយអានសលេងប្លែកតិចហើយអត់សូវច្បាស់ទេរៀងកងួរជួបគ្នាវីដេអូក្រោយបាយបាយ